Hello, PZ Mang YouTube channel panin a thakin ang mawk ing ei guai, i damkim tek hiam uh? A damkim tek dingin lamen ing ei maw? Tuni, 2026, May kha ni 2 ni hi ei maw? A kalin ci leng Sani ni hi ei. Topan thupha hong pia in a, cidamna hong pia in a, hih mun panin a kimu kik, hong kimu kik sak thei leh video te hong bawlsak kik thei manin a, Topa tungah lungdamna gen masa nuam hang ei. Khai le guai, tu-in a i Zogam lamah thuthang om sunsunte khat le nih om in a, tuate genna nei ni in a, simkhiatna nei ni in. Tua khit tak ciangin a ZPCC Live panin a tuni, tuni ZPCC Live panin a a gen thugente ahi Peter Kim cih maw le, khat in a thugenna khat ngaikhawm ni in a, ama i thugenna zong manpha ahih manin a mate, ei Zomite a dingin a tua khat ngaikhawm leng ci-in a hong gen nuam ing ei maw? Khai le guai, tu-in a masa penpen in a bang thu om hiam cih leh, Tedim khuapi sim ding vai tawh kisai in a ZRA le EC in a thusuahna hong nei uh hi. May kha ni 1 ni in a, May kha ni 1 ni thuthang hi. PDF Zoland makaihna tawh PDF tuamtuam le KIA galkapte kigawm in a Tedim khuapi kap dingin a kiging uh hi ci-in a ZRA le EC in a pulakna hong nei uh hi. Tedim khuapi pen Zomi khempeuh a dingin a a thupi mahmah khuapi khat, a thupi mahmah phualpi khat ahih manin a, hih munte ah galvantawi kipawlna, letnet kai va galvantawi kipawlna khempeuh in a kidona, galsimna nong neih loh nading uh leh, a diakin a KIA sanggamte in Zomite tawh kipawl theih lohna, Zomite kikhensuahna a pian loh nadingin a ngaihsutna hong nei uh hen ci-in a, ngaihsutna hong nei uh henla khuapi kapna ah nong kihel loh nading un a deihtakin a ngaihsutna hong nei un ci-in a ZRA EC in a KIA te tungah theihsakna hong nei hi. 2022 kum in a Tonzang gam sungah KIA galkapte in a Zomite dinmun telcian lo in a CNA le PDF te tawh kithuah in a hong simna uh pen dahhuai mahmah i sa hi. Kachin le Zomi kikalah ngeina hangin a buaina, sisan naisan luanna, kitelkhialhna om ngei lo hi. Hih pawi CNA, CNF te mapanna le lamlahna hangin a sanggam kikalah kilem lohna a pian ding pen lunghimawh huai mahmah hi ci-in a ZRA le EC lam panin a thusuahna gelhkhiatna hong nei uh hi. Tonzang gam sungah thupiangte ZRA in a thuk kik lo in a a thuak hangin a tua Tedim khuapi vai a bel ahih leh a thuak nawn lo ding uh ahih lam khensat uh hi. Tonzang kilak lai in a ZRA le EC in a haksatnate hih CDF Tonzang te in a a simnate hangin a haksatnate a thuak uh hangin a hih Tedim khuapi tungtawn in a hih bangin a Tonzang dan in a kithuak nawn lo ding hi ci-in a ZRA in a a genkhiatna ahi hi. Sanggam kikalah kilem lohna, muanna le khat le khat kizahtak siamna a om nadingin a kidona khempeuh a bawl loh nadingin a hih KIA te tungah ZRA in a, ZRA EC in a ngetna hong nei hi. Tua ahih manin a Tedim lak ding vai cih pen PDF Zoland pan ahi zongin a KIA galkapte pan ahi zongin a mate, hih thautawi dollar yi tuamtuamte tung panin a ZRA le EC in a theihsakna a nei hi in a, a diakin a KIA galkapte tungah hih Tedim lak ding vai Zomite sungah, Zomite vai ah nong kihel loh nading un le hih dollar yi, Tedim khuapi a lak nading uh tawh kisai in a tua lai ah nong kihel loh nading un a ngetna ZRA le EC in a a na neihna ahi hi. Tua ahih manin a hih tungtawn in a nang i gen nop, khensat nop, genkhiat nop na neih leh hong gen comment ah nga ten ci-in a gen nuam ing ei. Ok, tu-in a zom ah We Love Myanmar, sorry, We Love Zomi Malaysia in a Zomi National Army, ZNA dinpih zawk dingin a tangkona hong nei uh hi. A sawt nai lo khat in a ZNA galkap Zomite sungah thautawi khat kipawlna khat hong om in a, tua pen hih Malaysia a om We Love Zomi Malaysia te in a hih Zomi National Army te pen panpih dingin a hong tangkona hong na genkhia, hong na neikhia ahi hi. A beisa kha 4 kha ni 7, 2026 ni in ah Zomi National Army cih minam bulphuh in ah thautawi kipawlna khat hong dingkhia hi. Tua ahih manin ah hih We Love Myanmar, sorry, We Love Zomi Malaysia in ah zong i gam i lei mabante lungngai kawm in ah Zogam le Zomite bitna, daihna le nopnate i ngah kik theih nadingin ah lunggulhna tawh thapiak ding le panpih ding hoih kisa hi, kidinpih hi ci-in ah We Love Zomi Malaysia in ah May kha ni 1 ni in ah tangkona hong neikhia uh ahi hi. Tua ahih manin ah hih We Love Zomi Malaysia in ah mailamah Zomi National Army Supporters Malaysia kipawlnate tawh khut kilen in ah a kisam bangin ah na kisem khawm ding hi cih thu hih mun panin ah kong pulak khia uh hi ci-in ah Zomi National Army a panpih We Love Zomi Malaysia in ah tua bangin ah tangkona genkhiatna hong nei uh ahi hi. Tua ahih manin ah i ZRA le support hi, support nawn lo ding maw cih khat zong hong ngaihsut huai hi maw. Tua ahih manin ah i Zomi sungah tu-in ah ZRA thautawi om, ZNA thautawi om ta. Tak ciangin ah PDF Zoland cih, ZFU cih bangin ah tulaitakin ah i dawlanzi tawh kisai in ah mete, tua manin ah thautawi tampi tak, thum le li bang om in ah, tu-in ah hiah We Love Myanmar, sorry, We Love Zomi Malaysia in ah zong ZNA hong kiphuan thak ahi ZNA Army te pen ka panpih ding uh hi, ka thap tha ka pia ding uh a, Malaysia supporter, ZNA supporter te tawh khut kilen in ah ma ka pang ding uh hi ci-in ah hih bangin ah thusuahna hong nei ahi hi. Hih tungtawnin ah nang i muhzia, hoih, thu hoih maw, thu hoih lo maw cih a kipan mete, na lungsim sungah om, na gen nop om le comment ah ngat in maw. Khai le guai, tu-in ah hih i Zogam lam mah, Chin State lamah SAC galkapte in ah a bomkhiatnate uh na na tawlnga het lo in ah, tu-in ah bang hih lai-ah SAC te i bomkhiatna hangin ah mipite nuntakna mi guk in ah, mipite mi guk in ah nuntakna uh hong bei lawh hi ci-in ah hih bang thuthang om hi maw. Hualngo kuam a teng mipi guk takin ah hong nusia hi ci-in ah thuthang om hi. May kha ni 1 ni-in ah, zan ni-in ah maw, May kha ni 1 ni-in ah hih SAC Kawl galkapte in ah vanlam panin ah hih Hualngo ram khuapui chief a kici khua khat ah beltung bom na na khiat in ah, tua lai-ah a mun san ah mipite guk takin ah hong nusia pah hi ci-in ah thuthang panin ah kitheikhia hi. Hih hong nusia teng kua teng hiam cih leh Lalrin Nunga kum 10, Lalriat Kima kum 5, Lalduhsaka kum 3, naupang mahmah lai maw, kum 3 cih mah naungek lai mete. Tak ciang Lalnunfela kum 29, Malsawmmawia kum 5, Lalhuapzuala maw, kum 4. Amau teng in ah hih SAC te i bomkhiatna hangin ah a nuntakna uh hong bei hi ci-in ah hih mipite lam panin ah, news lam panin ah tua bangin ah kitheikhia hi. A cikzet huai le SAC te i gamtat siatna, mawhna a nei lo mipite a thahna uh maw. Tua ahih manin a cikzet huai mahmah, a gilo mahmah SAC te i gamtatna hi ei guai. Ok, tu-in ah hih a zom ah i Chin State lam, i Zogam lam thuthang mah hi-in ah, Tedim le Kawlpi kikal a om ahi Akluai khua kimvel ah, kim ah, Akluai khua kim ah kidona nasia hi ci-in ah hih bang thuthang om hi. Kali le Tedim lampi zat loh phot dingin ah ci-in ah zong news panin ah kigen hi. May kha ni 2 ni, tuni in ah Zogam Tedim khuapi Akluai khua kimvel ah SAC le Chin Brotherhood Alliance te kikal ah zingsang lam panin ah kipanin ah kidona nasia takin ah piang hi ci-in ah mipite lam panin ah genna hong nei uh hi. Hih Kawlpi panin ah Tedim khuapi ah Kawl galkapte a honin hon khat pen hong kahto uh ahih manin ah CB le PDF Zoland in ah Akluai khua kim ah na nang uh hi ci-in ah kigen hi. Kidona thu tawh kisai in ah Thangkong maw, ni Thangkong le Akluai kikal ah kidona nasia mahmah hi. Thaupi le bom puakkhamna gingawte zong kiza ziahziah hi ci-inah mipite lam paninah genna, mipite lam panin khat inah genna hong nei hi. CB te inah Tedim khuapi la ding cih a zak uh cianginah hong kahto uh ci-inah kigen hi. CB te inah Tedim khuapi la ding cih thu SAC te a zak uh cianginah i Tedim khuapi lam hong zuan uh, i Zogam lam hong zuan uh ci-inah kigen hi. Tedim khuapi CB te inah la ding cih thu a ging hanginah Tedim khuapi, Tedim khua mite Kawlpi ah ahi zonginah India le khua tuamtuam ah galtai uh hi ci-inah kigen hi. CB le SAC te kidona hanginah Kali Tedim lampi zat loh phot dinginah kizasak hi ci-inah hih banginah news ah kigen hi. Tua ahih maninah hih Tedim lak ding vai tawh kisai inah SAC lam paninah thu a zak tak uh cianginah hih banginah SAC galkapte zong a honinah mipi, i Zogam lamah hong kahto hinah tua lai-ah CB te na na nanginah tua lai-ah Akluai le Lithan Kong kikalah nasia takinah kikapna a piang ahi hi. Tua ahih maninah i Zogam lam bel lunghimawh, lungkhamhuai mahmah lai e maw. Ok, a zomah Falam gam sungah kidona nasia takinah kizomsuak lai hi ci-inah thuthang om ei. SAC galkapte inah mipite i neihsa inn tampi pen mei tawh hong hal hi ci-inah thuthang om ei. May kha ni 2 ni ni-inah Chin State Falam gam sungah Chinland Defense Force, CDF te le SAC galkapte kikal nasia takinah kidona om suakinah SAC galkapte lam paninah Thlanrawng khua kici inn tampi mipite neihsa inn pen mei tawh hal uh hi ci-inah kiza hi. Hih Chin galkapte lam paninah thugen ahi Salai Nai John Chung inah a genna bang hiam cih leh Thlanrawng khua pen SAC galkapte inah mei tawh halmang phial uh a, vanlam paninah bom khiatna hanginah zong mipi, khuasung mite, mipite a si om hi ci-inah genbehna hong nei hi. Tua ahih maninah i Zogam lamah zong SAC te inah nasia takinah bom khiat, leilam tawh ahi zonginah mete, deihtakinah hong dawm het lo inah, mipite zong dawm het lo inah bom tatsat lo inah hong na khia hi ei maw. Ok, a tawpna dinginah Tedim lutna Saimual ah datsi sai ngakinah a om ahi Tang Lian Muan Kim inah SAC te i thautang lotna hanginah a nuntakna hong bei lawh hi ci-inah tuni thuthang om ei. May kha ni 2 ni inah Tang Lian Muan Kim, kum 13 inah tuni May kha ni 2 ni 2026 sun nai 2 PM huninah hih SAC te i thautangpi lotna hanginah a nuntakna hong bei lawh ahi hi. Hih Kawl galkap SAC te inah Khah Lah Yah 269 paninah kidona om lopi inah drone leng kawikawi sakinah Saimual a om ahi datsi sai ah khemawk ahih maninah datsi sai a ngak ahi hih i sanggampa Tang Lian Muan Kim inah a munah a nuntakna hong bei pah hi ci-inah kigen hi. Tua ahih maninah hih SAC te gamtatna a hoih loh zia mah tawh hih Dawlanyi te tawh kikapna a om cih hi lo inah amau le amau inah drone lengsak kawikawi a utna peuh vua mete, bom khesuk ziau, mipite cih zong khual nawn lo mete. Inah a galte uh cih zong, a galte uh cih le mipite cih khen nawn lo inah a utna, a utna na vua bom a khe ziauziau hih SAC te i gamtatna ahih maninah tu-in zong a khasiat huai mahmah, mawhna a nei lo i sanggampa Lian Muan Kim inah tuni hong nusia, SAC te i thautang khiatna hanginah hong nusia hi ci-inah tuni inah thuthang a om ahi hi. Tua ahih maninah hih i sanggampa hanginah a dah a kap mimal kim ciat Topa inah hehnepnate hong piaksak ngiat ta hen ci-inah hih mun pan gen nuam hang ei. Khai le guai tui inah hiah, ok, khai le guai tui inah hiah i den a i genna om mah banginah Peter Kim inah a thugenna tua khat ngai to khawm ni inah, ama i thugenna tungtawninah i gen nop om le zong mete, comment ah kikumsuk leng ci-inah hong zawn ning ei maw. Ding pha maw, Peter? Hello, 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 hello. Ei, Zomite damdam maw? Ei, Tuni cidam ludam takin ah kimu kik thei i hih manin ah nakpi takin ah lungdam hi hang. Leitung bup a om Zomi a kici khempeuh, Zomi le Zogam a it Zomi a kici khempeuh na vekpi un ah Topa Pasian in ah itna, hehpihna hong neisak ngiat hen la, cidam ludamna, mapaina, daupaina thupha hong pia ta hen ci-in ah hong khutlet masa ing ei, kimu lo sawt ei maw. In tuni in ah kei kong gen ding ahih leh gengen sa mah bangin ah ko hih lai-a hong ciakciakte pen, a man pen le a pilna siamna nei pente hi het lo in ah, pilna siamna nei pian a kisa pawlkhatte, hau pian a kisa pawlkhatte in ah, amau pilna siamnate uh, hauhnate uh minam a ding zang het lo in ah, minam langpang nadingin zang uh hi cih pen i mit tanga i muh tek ahih mah bangin ah, ei teng mah khut i kilet a maisuan kei ahih leh i Zogam, i Zomi pen mite khut nuai a tung thei ding hi cih lung bangci a lungkhamna tawh hih bangin ah theih lo pipi mah in ah, kicing lo pipi mah in ah hih lai-ah awng awng ka hi uh hi. Tuni kong gen ding ahih leh pen thu thupi nam li, nam li koih suk in ah, a masa in ah bang kong gen ding ka hi hiam cih leh Zomite hai kei ni ci hi in ah, tu hun tu laitakin ah 2021 gambuai hong kipat ciangin, hong kipat panin ah Zomite pen i thangpaihna, galkap tungah i hehna thangpaihna tawh i so khengkhang in ah, i hehna lungsim tawh kiphin in mate, haute kitawi to pah phengphang in ah, i minam bup ah koici kalsuan leng hoih ding hiam cih kikupkhopna om het lo in ah, a tum a tel in ah mate, tangtel tumtan bangin ah a tum a tel in ei thu tek in ah kigamtang in ah i kalsuan in ah, pawlkhatte in ah minam le Zogam le Zomi a dingin a kalsuan laitakin pawlkhatte in namdangte tawh kipawl in mate, tua bangin ah kumpi do in cih bangin hong om to hi. In tu hun tu laitakin ka gen nopna, Zomite hai kei ni ka cih nopna pen bang hang hiam cih leh tu hun tu laitakin ah i Zogam sungah i neih sunsun ahi Zomite in khuapi ci-a i kiphatsakpih mahmah ci mai ni maw, i angtangpih mahmah i Zogam khuapi, Zomite khuapi, Tedim khuapi pen i theihsa mah bangin ah, hih bang khuapi hong pian theih nadingin ah ukpi bangci dia, suante mang, thawmte mang, tuite mang cih bang zah dongin ah mate, a mang a mang in ah, a beh a beh in ah khuasat na om uh a, khat in khuasat in ah gal a tam luat manin ah amau beh in ah na nang zo lo in ah, tua khit ciang beh khat in hong sat to leuleu in ah, hong bel to leuleu in ah, gal amau beh bekin gal nang zo lo ahih manin na taikhia leuleu in ah, beh khat in hong sat leuleu in ah, gal nang zo lo in ah na taisan leuleu in ah, tua bangin ah kisat hi a. Bang hanga nang zo lo hiam cih leh ei Zomite pen tuni ciang dong mah mate, kibeh pai lua maw. I minam bup kipai lo in ah kibeh pai lua, kibeh thutuak ci mai ni maw. Kibeh hai thutuah, kikhuahai thutuah cih dan in ah i Zomite kipai ahih manin ah, mite lakah zong i beh a i hat lohna maw, Zomite i hat lohna pen i beh paina hang le i khua kigupna, i khua kihai thutuahna, i beh kihai thutuahna hangin ah i Zomi sung pen hih bangin ah hong sia ahi hi. Tua ahih manin ah tun Pasian thupha hong pia in ah Tedim khuapi hong kip nading Pu Kam Hau hong man ciangin ah, Pu Kam Hau uk sungah Pu Kam Hau in ah a beh, ama beh bek tawh hong pai het lo in ah beh tuamtuam hong kaikhawm in ah tua bangin ah Tedim khuapi hong kep tak ciang tuni ciang dong a kip ahi hi. I gen nopna ah khop Zomite pen beh pai kei ni maw, beh haipih lo kei ni maw, khua haipih lo kei ni. I minam bup in kihai thutuak to ni, tua hong vaikhak nuam masa ing. Tua hi in ah i Tedim khuapi hih zah ciang dong a mate, Thuamte, Guite le ahi zongin ah i Suante, tua teng bangin ah Tedim khuapi na na sat uh a, na na taisan zel hi mah le Pu Kam Hau in ah tuni ama hun sung ciangin ah minam tuamtuam, beh tuamtuamte na kaikhawm in ah tua teng tawh tuni ciang dong a na bitsak ahih manin ah Zomite in zong tua hoih takin ah ngaihsun ding hi hang. I Tedim khuapi pen i it ding hi hang. Tu laitakin Tedim teng ding cih vai-ah hong ka zak tak ciang ka lungnuam het lo in ah, bang hang a Tedim teng ding, Tedim la ding hiam? I Tedim kua khuapi, kua khua sungah om hiam maw? I Tedim kuan hong laksak a, Tedim khuapi kuan hong laksak hiam? CNA ten amau gam Hakha khuapi ah Tedim khuapi hong tuahsak hiam? Thantlang khuapi ah hong tuahsak hiam maw? Lak ding hi peuhmah lo a, Tedim lapi khuapi pen lak ding hi peuhmah lo, a omna mun ah om hi maw? Kuaman laksak lo hi. Tua ahih manin ah Zomite in Tedim khuapi lak ding cih vai pen naupang vai mahmah hi. Tua sangin ah Tedim khuapi pen mite in hong suksiatsak loh nadingin ah pang ding hi hang a, hong suksiatsak dingte pen dal ding hi hang. I inn khat mi in hong hal dingin hong pai in hong suksiatsak dingin hong pai ciangin dal buang i hih leh Zomite in i khuapi i kisaktheihpih mahmah, i angtangpih mahmah i khuapi pen kin le ha suangin i dal ding kisam hi maw. A susia ding, mi khat in hong susia ding hong pai in ah, tuate in hong susia veve ding ahih ciang amau hong suksiat ma in ah, amau khut tawh suksiat ma in kei khut tawh susia ning ei ci a, a susia khawng kituhtuh lo in ah Zomite in a i khuapi dal ding hi hang. Hong susia dingte pen en do ding hi hang maw. A diakdiakin na gen nopna uh pen, Tedim khuapi a om ahi Nyit Chau Ku mate, galkap phualpi pen a la nuam na hi uh hi. Galkapte pen a do nuam na hi uh hi. Tedim khuapi hi ta leh, Falam khuapi hi ta leh, Khalkha khuapi hi ta leh, tulai tu hun laitakin ah galkapte na hawlkhia uh a, ahi zongin ah galkapte deih loin ah na kap dan mang ahi zongin ah, democracy hong dingin hong ding kei zongin ah leitung mun tuamtuam ah galkap, kumpi galkap om lohna khua om lo hi. Maw, Kawlgam sung bekah galkapte khuapi sungah hong kisai peuhmah lo hi. India te zong democracy gam mah hi maw. Lamka khuapi sungah zong India galkapte kisakha nei. Maw, India galkapte in kem nei hi. Aizawl khuapi sungah zong India galkapte in kem nei hi. Maw, democracy gam nangawn ah a khuapi sungah galkapte in kem nei ahih leh bang hangah ei Kawlgam sungah khuapi sungah om thei lo ding? Maw, kumpi hong kah phial a, kumpi, democracy kumpi hong kah phial a, hong kah kei phial ahi zongin ah galkap pen khua sungah hong om hamtang ding hi. A om loh phamawh hi maw. Tua pen na mit uh tawh na en inla, India gam hi ta leh mun tuamtuam ah, US gam ah zong hi in ah, mun tuamtuam, leitung mun tuamtuam ah galkapte khua sungah, khuapi sungah om hiam, khuapi sungah om lo hiam cih na na en leu cin tua pan kithei ding hi. Tua galkapte i muhdahna manin, tua galkapte i dona manin ah i khuapi sung mate, inn le lote i pu i pa in hong lamsaksa, i pu i pa gam i luahsuk mate, i pu i pa lamsa, ei lam, ei khanga i lamsa hi het lo, i pu i pa khanga a na lamsa uh, a i huai mahmah innte nangawn tan in ah khangtawn a i lam zawh loh ding inn le lote hong sia leh bang metna ngah ding hiam? Inn i lo teng, i khuaitui teng kangtum in democracy i ngah zongin ah, tu zawh kum bangzah ciang khuapi kilam kik zo ding a, tu zawh kum bangzah ciang inn i lote lam kik zo ding hiam? A kap dingte in, a do dingte in ah bangmah na awlmawh loh hangin ah inn le lo no bangmah paupih nuam lo, do ngam lo ahih manin ah bangmah pau ngam lo bek ahi hi, lau a tai ahi hi. Tua ahih manin ah mipi it a kicite in ah mipite thuak ding, mipite gentheih dingte hong thuak unla, mipi it a kicite in mipite gentheih ding lau hi, deih lo hi. Tua ahih manin ah mipi it a kici mipi galkapte in hong ngaihsun un. Bang hangah hih CNA te in ah, CNA te in ah, mate, CC te in ah bang hangah Tedim hong lak sawm maw? Tua pen i pil mahmah ding kisam hi, Zomite hai lo ding hi hang. Tun Falam khuapi zan, CC te hangah zan ahi ve, ciang gen leng maw? CC te hangah zan cih theih hi. Tua ciang Khalkha khuapi pen Chin Pyine a khuapi hi a, tuni ciang dong bangmah ci lo hi. Nung deuh in bel mipite khemna in palik sakhan hong kap ven maw? Tua pen mipite hong khemna, hong bumna ci mai ni maw? Hong kap uh. Ahi hang tuni ciang dong Khalkha khuapi pen bangmah ci lo hi. Ka neu lai-in ka lawmte tawh ganting ka pai in ah sunsiah kiputek in ah gentehna hong gen ning ei. Sunsiah kiputek in ah ka lawmpa khat in ah ka lawmte in ah, "Koi zawl nang a ne masa ni," hong ci in ah, tua ka vekpi uh a ne. Kei a ka nek khit mang ciangin ah, "No a zong ne ni ei le," ka cih leh hong nekpih nuam nawn lo hi. Tua ka gen nopna bang hiam cih leh, hih CC te in pen Falam khuapi zan ding, Tedim khuapi zan ding, ahi hang Khalkha khuapi pen bangmah ci lo ding cih a deihna hi. Zomite hai lo ding hi hang. Tua dan hong hih leh Tedim khuapi hong zan lai leh, Falam khuapi zan khin ta, Tedim khuapi hong zan lai leh bang ci ding? Ut in ut kei in amau nuai-ah tokai ding hong deihna hi. Tun i hai mahmahna bang hiam cih leh, Tedim khuapi ah Lawaka zum mate, MV Sen zum pen hal mawk hi hang. Innkuan lai matphung ten i bawlna zumpi pen hal hi hang. Bangzah ta in tawlan dih hi a, thautawi, migilo thautawi hi piau zongin ah, Hih ci ciang pen i tel loh pen haivai mahmah hi maw. Democracy gam hong tung phial zongin ah, i ngah phial zongin ah, innkuan lai mat kong ten kisam lo cih peuhmah, ID kisam lo cih peuhmah gam om ngei lo hi. Tua ahih manin ah i gam hong kikhel phial le zong buai ci taka kibuai ding hi. Tua hi in ah Falam khuapi hong zan ta, Tedim khuapi hong zan lai le peuhmah le pen innkuan lai mat kong ten bawl nading pen Tedim panin ah Khalkha ciang pen i pai ngeungeu kul hi. Zanta mah i pai ngeungeu kul ding hi. Tua ding lawmten deih ahih manin ah hih bangin ah hong nian tawh hong bawl in hong kemkem ahi hi. Hong bumlum dektak phial uh ahi hi. Tua ahih manin ah mite bumna pan i suahtak theih nadingin ah Zomite hai nawn lo ding hi hang. Pil ding hi hang. A nihna ah pen pupa satsa i gam i lei kem ni ka cih ciangin ah, i pupa satsa i gam lei den a ka gen mah bangin ah, a masa kong gen mah tawh a kizawi tawn mah in ah, Pu Kam Hau hun sungin ah Zomite pen beh tuamtuam kithutuakin, khua tuamtuam kithutuakin ah, tua tawh i gam i lei i hu a, Pu Kam Hau thukhun ci om in ah, tua tawh i kimakaih a, tu lai bang hi leh pen Zogam Charter dan mah de, tua dan tawh i kimakaih a, i gam i leite i hut ciangin ah tuni ciang dong bit ahi hi. Tua ahih manin ah i pu i pa satsa i gam i leite pen kipawlna tuamtuam, kipawlna tamna hangin ah gualzawhna in ngaihsun kei ni. Kipawlna tamna pen kikhenna hi zaw a, kimuhkhelhna hi zaw hi. Kidona zong, kigalneihna zong hi zaw hi. Tua ahih manin ah Zomite in ah, i pu i pate in ah, Pu Kam Hau hun sungin ah i Zogam hih zahciang na na huai khitsa mah de. Pu Kam Hau uk sunga a na koih khitsa, nam tuamtuam in a kithutuak taka i galte a na do mah de. Zogam hong susia thei ding, Zomite hong susia thei ding galte a na do mah bangin ah i pu i pa satsa i gam i leite pen Zomi thautawi kikhempeuh in ah, ahi zongin ah thautawi zong tam kul se lo hi, i minam sungah maw. Ahi zongin ah a loh theih loh ah a na om khinsa khempeuh in ah mailam ah Zomi le Zogam i hi ding i kicih taktak ahih leh pu i pa satsa gam le lei a hute tawh kal hong tuan khawm un. Tu hun tu laitakin ah i gen mah bangin ah Mizo gam ah, Mizote in ah Mizo gam a lak dingin ah, Mizo gam, bang ci a, Assam panin ah, Assam state panin ah Mizo gam state a suah theih nadingin ah Assam state tawh kipawl in ah India kumpi na do lo hi. Maw, na do zenzen lo hi. Bang hang cih leh a piakhia ding, amau Assam pan paikhia nuam ahih manin ah Assam te le kumpite a na do kul hi. Tua mah bangin ah Assam te tawh na kipawl in ah kumpi a na do hi zenzen le pen amau pen Assam state panin ah paikhia thei lo ding ahi hi. Tua ahih manin ah ei Zomite in zong ei DC i ngah nading hong khaktante tawh kipawl in ah galkapte i do zenzen hangin ah tikmah ta in ah Pu Pai U Chok Khuan ahi zongin ah mah de Zomi state ngah ngei lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Zomite pilvang ding hi hang. I pu i pa satsa i gam i lei pen ei namdang tawh kipawl het lo in ah ei bek, ei Zomite zong kipumkhat in ah pangkhawm le hang zawh lah ding om peuhmah lo a, Pu Kam Hau in zong namdangte na zawn het lo in mah de, namdangte na zawn het lo in Tedim khuapi beh tuamtuam te tawh kipawl khawm in ah Tedim khuapi na na kem zo a, tuni ciang dong bit ahih leh Zomi khempeuh in ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah i Zogam i khuapi, i Zomite khuapi ahi Tedim khuapi pen kem ding, i Zogam gamgi ciang dong hoihtakin kem ding hi hang. Tua ciang a thumna ah kipawlna tamna mah de, kipawlna tamna i cihna pen a nungsang ah kilem ding i cih hangin ah kipawlna sung panin ah kilem lo a paikhia khinta ahih manin ah kilem nading haksa mahmah maw. Kuakua in hong lemtuah phial ahi zong a kipawl kik nading haksa mahmah ahih manin ah hih kipawlna a tamna pen bang hang hiam cih leh Zomite pen tawmkhat i makaite nungzui in ah pil i kisak pian, thei i kisak pian ciangin ah makaite i theihsa, makaite hong hilhsa, sawma khat hong hilhsa khawng peuh tawh kimuang in ah pil kisa in ah i om ciangin ah makaite kihawm thawh in tua panin ah kipawlna tuamtuam lunglut in ah mah de, makai sem nuam, makai ut in ah bangmah ngak zo lo, ngak lah lua, makai i sep khak loh ding kilau lua ahih manin ah kipawlna khat phut leng kei pen makai ding ka hih manin ah ci tawh makai kiphut khia in ah tua bang hangin ah i lungsim neu lua mah de, makaite hawm thawh in ah kipilsak lua, kiteisak lua ahih manin ah hih zah ciang dong a makai i utna hangin ah kipawlna hong tam ahi hi. En toto le hang kipawlna thak hong piang, kipawlna khat panin ah makaite hawm thawh a paikhia mi khempeuh pen a tawpna en to le hang a nasep a hoih mahmah hangin ah et theih lohna ahi zongin ah a hoih lohna tampi tak om mah, om veve hi. Tua ahih manin ah Zomite pen tuni a kipan in ah kipawlna a paikhia mi khempeuh zong Zomi sungah kigawm khawm in ah, kipawlna khat a kigawm khawm in ah, kipawlna tampi phut het lo in ah i kipumkhat ding kisam mahmah ding hi. Tun i theihsa mah bangin ah US gam bangah hih Chinte, Chin pawlpite mate, Chin biaknate bang pen amau Chin min tawh kipumkhat mahmah uh ci hi. Tua ahih manin ah ei Zomite pen Lai Siangtho tawi hi napi in ah, Lai Siangtho bulphuh a pawlpi phuanphuan, pawlpi phuanphuan ahih hangah Lai Siangtho tawi tektek pen bel thau tawi banga kidodo mawk mate, gen ciacia in ah, pui kipui tham kei mawk in ah tua bangin ki-om mawk hi. Tua pen a dang hi lo in ah kipawlna tuamtuam a tam khit ciangin ah, kipawlna kitapkhap khit ciangin ah i lungsim kibang nawn lo, gal le sa kibang hi. Tua ahih manin ah tua bang a pian ma in ah kipawlna pen tua kipan in ah khawlbawl ni. A tawpna ah, i sanggam saklam a Manipur gam a Kukite bangin ah a beh a beh a i paikhak ding lauhuai mahmah hi. Tua hun ciangin ah, ei tung mah, i lubuk tung mah hong tu kik ding ahih manin ah kipawlna a tam luate pen kiam in ah kipawlna phungcing khat a suah theih nadingin ah kipawlna pi ah hanciam in ah kigawm khawm ding hi hang. A lina ah ka gennopna ah supporter-te lungtang pen hoih ka cihna, supporter-te in ah, bang ci ding hiam maw? Supporter i hihna pen kithei lo hi maw? Tua dan gen leng pen kihaibawl cihna lungtang khawng hong suak in ah, pawlkhatte bang khasia thei hi. Kihaibawlna hi peuhmah lo in ah, supporter i cih pen a taktak in ah i support kua hiam i support mate, kua hiam i support, kua hiam tha i piak. Tua i tha i piakte pen tha i piak hi a, amaute tungah thunei ding kihi peuhmah lo hi. Supporter-te lungtang hoih lohna hangin tuni ciang dong in ah i Zogam galkapte pen hong thanem hi maw? Zogam galkapte tungah tha, Zogam galkapte panpih hi napi in ah, ahi zongin ah Zogam galkapte uk nuam hi. Tuhun tu laitakin ah supporter a paikhia pawlkhat ahi zong, tuate bang ka et, i et ciangin ah mate, Zogam galkapte support hi in ah sum le pai tawh tha pia hi napi in ah, ahi zongin ah Zogam galkapte pen sila bangin nei hi. Sila bangin nei in ah ut ut in ah hek, nakpheh, a nakpheh pan hek nuam in ah tua bang ahih ciangin ah Zogam galkapte in ah thuak zo lo in ah hih bang pen piang lo ahih manin ci in ah amau deih bangbang na zui lo ahih manin ah tua amau a nakpheh pan hek thei nawn lo ahih manin ah supporter hon kipat khat pen lungkia in ah khawl ahi hi. Tu laitakin ZNA i cihte zong na ngaihsun un. Tu laitaka na hong support-te zong nidang lai ZRA support-te hi. ZRA sungah na om lai vua, na ut bang, a ut bangbang vua hong hek a hong hek zo lo teng pen tu laitaka a paikhia ZRA support na paikhiate ahih manin ah tu laitakin na muan mahmah uh hang ni khat ni ciang no zong na nakpheh uh pan hong hek, hong hek ding a, hong hek theih nawn lo ciang no mah hong galbawl ding ahih manin ah tua pen na pilvang mahmah ding uh kisam ding hi. Tua ciang Zogam le Zomi it a kisa peuhmah pen hong hanciam unla, Zogam thata le Zogam galkap ZRA EC tawh khut hong kilen hong kalsuan khawm un ci-in ah tua hong ken tuni hih teng tawh thang pia hi ning ei. Lungdam ei maw, Topa thupha.